każdy z zaborców chciał nas, Polaków, przeciągnąć na swoją stronę. Wcielono nas przymusem, bądź po wybuchu wojny zgłaszaliśmy się sami. Chcieliśmy walczyć, bić się o nią, jedyną, ukochaną, o Polskę. I ja poszedłem. Przyodziałem mundur, by w armii austro-węgierskiej bić się z wrogiem. Bo nadzieja tkwiła się w sercu, że ta straszna wojna przywróci nasz kraj na mapy świata. I szli chłopcy u boku Rosjan, i szli u boku Prusaków, i z Austro-Węgrami szli ramię w ramię. Ci, którym się udało, wstąpili do Legionów i poszliśmy w bój. Bratobójczy bój. I ja poszedłem. I przyszedł maj. Przyszła wiosna. Przyszedł rozkaz. Nikt z nas nie wiedział, nie zdawał sobie sprawy, że przyjdzie nam wstąpić do piekła. Bo to było piekło. Kilka godzin, około 1000 naszych dział równało z ziemią wszystko na swojej drodze. Ruszyliśmy do natarcia, a bitwa pod Gorlicami miała stać się największą potyczką na froncie wschodnim. Walczyliśmy z wrogiem. Walczyliśmy z matką naturą. Beskid Niski spłynął krwią tysięcy dzielnych żołnierzy. Górski teren okazał się zabójczy, a karabiny maszynowe nie znały litości. Serce waliło jak oszalałe, gdy gwizdek dawał sygnał do natarcia. Każdego dnia trzeba było po kilka razy swoje życie kłaść na szale. A z kim walczyłem? Z armią rosyjską? Przynajmniej tak można było sądzić po mundurach. A kto w niej służył? Do kogo strzelałem? Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk. Stoimy na wprost siebie. Ja wróg twój, ty mój wróg. Bracia moi, koledzy, Polacy, zostali. Przygarnęły ich pachnące wiosną łąki, lasy gęste i łagodne szczyty gór. Zasnęli, a miejsca ich spoczynku pokryły niemal całą ówczesną Galicję. I choć czas zacierał o nich pamięć, to ona nigdy nie zginie. Bracia Polacy, żołnierze w armiach trzech państw zaborczych, walczący w obcych mundurach, lecz za polską sprawę, po 123 latach niewoli, mamy niepodległość. Stary świat musiał umrzeć, aby nowy mógł się narodzić.